nag-dismount na sila. Hindi, days ka pa lang. Pag-clamp kami, nila yan. Doon kayong... Ano ba ako? AC. Eternal. Eternal ako? Sige. Eternal bleeding. Tanong ko na sila, oh. Okay, chase. Clamp kami yung kill, ah. Nagre-reposition. Dikit ka lang sa akin, Red. Okay, naka-hell yun. Okay, no legendary blood letter. Di ko naginig Nasa ka, Red? Nasa ka, Red? Ang next map pa. Sa habol-habol lang. Mas madami sila sa atin at Huwag yung pumalag. trash talkin. Di naman tinatrash talk, pre. Trash talker ka eh. Ikaw naman. Yo, pinga. Try ko naman catch siya. Ka eh. Ping lang. Di pa nawawala in bubble. Nag-dismount na ako. Hindi nag-enigmatic si Red. Yo, bro, try ko mag-catch ha. Ito catch to, pre. Sige. Ito yan. Kung hindi yan. Okay, dismounted na. Balik sa choke. Balik. Go back. Yo. Ingat. Care. Sige. Nagano ako. UD. Peel. Nice. Now, brawl now. Brawl the healers. Wait. No, brawl the healers, guys. Brawl the healers. OC boys. Straight, northwest. Wait. Oh, kahit muna. Out kayo dyan sa bridge, pre. Out kayo sa Pangit bridge. angle natin dito, pre, ah. Crap kalaban natin. Ito, nasa likod. Ito. Nasa likod. Wait. Go. Yo, ready. Mag-engage sa. Dismounted. Wala nang defensive. Pwede ako mag-engage yan. Locus to. Naka-W ako. Go. Kisang W's lang. Gago ay tumawid ng mga tanga na. Ingat. Meron pa sa likod, dalawa. Wait na ako magiging... Yan. Engage. Wala. Wala. Brawl na kayo. Brawl na. Wala nang ano yun, pre. Wala nang E. Sorry yun. I'm brawling now. Yo, brawl na. Ito, healer. Go, spread. Ready, ano? Call your targets. Spread lang. Call your targets. RPG. Wait. Don't clamp. Don't glove. No. Pahil. I'm backing a bit. Feeling. Mag-engage. Yo, call your targets, pre. Go for the healers. Wait. Nice, Yung Kuling. Yung Yusta sa likod. Nag-RB na sila. Yo, this Yo, is almost dead. Yeah. Go. Keep pushing. Yo, care for the engage, ha. May engage na sila. Care. Wala. Meron na yan. Looking. Care. Looking. Yan. Sige. Fail, engage. Okay, fail. Go, bro. Nag-root band ako. Nice rootbound. Perma. Nice. Dead perma. Keep rolling. Wala. Last healer na to. Zentakazo. Yung Yusta. Yeah. Oh, yo, spread na ulit. May engage yan. Spread. They looking. Spread. Na, pulling. Gago. Oh, stop yan. Yo, backline. Nice. Almost dead, backline. Drop Judy if you have. Yo, they almost dead. CD. Nice, dead healer. Dead one healer. Oh, Judy. Internal win. Yo, keep rolling. Keep pushing. Oh shit, may running, bro. Yo, last healer, guys. Sword, last healer. Ang pulling, ah. Rush talk na, pre! Trash talk on. Patay na, mga bobo! Ang bobo nyo, pre! Huwag na kayo maglaro ng Albion! 2025 na, ang bobo nyo pa rin mag-Albion! Ayun, press. Ang dami mo. Oni. Wag na. Wait. Trust to kuna. Putang ina mo, ang tatangan nyo. Oh, May naglulot sa likod! May naglulot! Putang ina. Yo, come chase. Saan pa? On taping. Meron pa sa akin. On taping. Healer. Huwag naman. Mount up yung nahuli, pre. Ay, wait ka dyan yan. May ganker. Yo, papunta na to sa Aba! Aba na ba yun? Wala na. Okay na. Gago, mas madami kayo. Binugbog, putang ina. Ganun lang kayo bubugbog. Wala pa namatay sa atin. Tatangan nyo. Abo. Nawalan ng ano, pre.
Demoralize yung tank nun. Ay, yung caller. Ay, nag-engage siya, wala na siyang DPS. Pero sabi kanina, sino bobo? Sino bobo? Sabi kanina. Tapos Game ngayon, flash, game flash. Nice. Tama ba? This one. This one. Ano Oh, to? LG? Berpa. Ah, DJ, tutulungan ko bro. Let's go. Sige, unahan ko. hindi ko naka-clip nun, pre. Sino? Ako siguro. Meron ako. Pasanda lang Ano, ako. MB. Jacket. Tangina, 5 red si Bobo. Si Red. Ayun, pre, Ito to. pre. Kang Jinsi. Pahol! Best friend ni Red to, pre. Eh, ba't yun? Okay, kakilala ni Red. Jinsi, tama, naka-zone. The fuck? Yo, I thought they were gonna about to fucking kill me, man. Shit.